Tuni Pasian kammal pulak ding hun pha ngah ka hih manin Topa tawh lungdamna ko masa ing. Lungdam pih tuak kei su ci kuamah amen zong ci ta kei uh teh. Amen a ci ngeingai ding ka sak leh na hi et kei ei. Tuni-in ah kong hopsawn nop Pasian kammal leitung nuntakna le sihna, leitung nuntakna, sihna thu ei a dingin bang hiam ci-in ah tuni-in ah sihna thu a gen nuam hi ing ei. Misi lakah sihkhakna zong ka gen zel in, tua pen tuni-in ah biakinn sungah i vekpi zak dingin khatvei hong tangko nuam ing. Thessaloni masa a lian 4 a neu 13. Ute naute aw, muanna a nei lo mite a dah bangun note na dah loh nadingun a si mite thu thei loin na om ding uh ka deih kei hi. Jesu in a sih khit ciangin a thawhkik eite in i up leh, tua bangin Jesu sungah a si mite zong amah tawh Pasian in a khakhawm ding hi, a thokiksak khawm ding hi, ci. Sihna thu. Lai Siangtho simna ah sihna thu hong hilh cian hi. Sihna na tuak uh ciangin muanna a nei lo mite bangin dah kei un, ci. Tua ahih manin dah dan nam nih om in ah, muanna a neite dah dan le muanna a nei lote dah dan ci-in ah, i muanzia nam nih omna hih lai mun panin a kimu hi. Mihing pen bang hanga hong piangsak hiam cih leh Pasian in ah ama lungnopna ding hong piansak hi, ci. Mangmuhna lian 4 a neu 11, Galati lian 1 a neu 16na, ama ading, ama lungnopna dingin ama thumang dingin mihing piangsak hi, ci. I pianna a bulpi pen tua na na hi. I pianna a bulpi pen hong piangsakpa phawk ding, hong piangsakpa lungkimsak ding, hong piangsakpa thumang dingin ah hong bawl hi, ci. Tua ahih manin ama lim le mel sunin hong cihna pen a deihna tua hi. Tua ahih manin ah leitungah i nuntak sungin amah lungkimsak dente hi ding, amah a maitaisak dente hi ding, amah a lungdamsak dente hi ding pen i tavuan lian pen hi, ci-in nambat khatna phawk ni. Nambat nihna ah, tua leh i nuntak tanvei ding bang tanvei? Nuntak tanvei ding Lai Siangtho sung panah a tuat ngeina om uh hiam? Leitungah mipilten tuat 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 in ah, ei Kawlgam bang tadensa i et tak ciangin ah kum 50 le kum 60 kal viven kisi hi a tamzaw. 50 le 60 kal. Tuate ei Zomite deuhdeuh 50 khengpeuh le kisi hi. Ahi zong Lai Siangtho i et tak ciang Pasian in amah hong bawlsa mite pen kum 900 val, kum 1000 bang nungta ding hong bawl hi ci. Amah tawh, amah phat ding, amah pahtawi ding in kum 1000 bang nungta ding hong bawl hi ci. Kum 1000. Leitung a sawt nungta pen Methuselah 960 nungta hi. Tua panin mite thuman lohna hangin kum pen kiamsuk, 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 kiamsukin Mosi pen kum 120 pha ci. Kum 1000 panin 120 ah i kum kiamsuk hi. Ei a ding pen kum thu a ngetna nunungah Late 90 a neu 10na kum 70 bang, kum 80 bang ci ahi ve. Ei a ding pen a nauh sungah a ngenna pen hi, tua pen i khan kum tawh kizui inah a genna kum 70 bang, kum 80 bang ci-inah tua pen tuni-inah eite i lamet tua hi. Lametna i nuntak nading tua hi. Tua ahih maninah tun khang hong, kum hong sau leuleu hi. Leitung pilna zong khang in, zato lam zong pilna hong khang in, nasep zia zong khang in, khan sung sau leuleu in. Kei bang ka vengah Iowa pu pen kum 92 a pha ta hi ei. Dam mahmah lai. A zatui sazian pen aman nitak sima chohsak. Amau a ding bangzah, sehsuah bangzah, cia nitak a choh lianlian ahi ve aman. Aman hihsak lianlian, tua zui-ah a sum uh khen lianlian. Kum 90 val nuntak ding pen tuhun teh hong haksa nawn lo hi. Khan hong sau kik hi. I khante hong sau kik in 90 valval a nungta, kum 100 val nungta cih mah, nupi khawng, pitek khawng kum 100 val pha hi a cih mah, tun naite kiza kiza inah i khan pen a khang kik hi. Tua ahih maninah tuninah kong hanthot nopna ah i nuntakna pen 70 bang, 80 bang sawm tek dih ang e. Aw, khai sih a sawmsawm khawng na na om in mah tawh. Aw, sih a sawmsawm khawng na na om inah sawm lo ding. Kum 70 bang, kum 80 bang sawm dih inah i kikhualna zong tua zui mah kikhual ding. I kikepna zong tua zui mah kikem ding. An nek tui dawn zong tua zui mah ne a dawn ding. Kum 70 bang, kum 80 bang ding hi i nuntakna. Tua sung teng inah i seppih ding pen Pasian i hong bawlna hi. A ngimna, ama ading nungta ding. Ama ading inah, eite, ama ading hi ding, amah sun hi ding, amah nopsakna hi ding ci. Amah nopsakna. Ei hong muh teh Pasian pen maitai. Ka ta inah ka thu mang ei. Hoih ei. A nuntakna ka lungkim ei. Cihna bek i nuntakpih dih tua bek na hi ve, i sep i bawlna khempeuh ah. Tua ahih manin i nuntakna pen pawlkhat in tua leitung nuamsa taking ca, a mote tawh kilem kei le zong si baih, si baih nuam. Khatvei lai-in ka khualzinna khat ah nupi khat, ka tanaute khat uh in thu ka ngetsak leh, hei, thu ngetsak ning ei. Na khansau nading, cidam khansau thupha na neih nading inah thu ngetsak ning ei, ka cih leh, hong ngetsak ken. Tutan ve ka nuntak in cimtak in ci ahi ve. Amah pen a si nuam mahmah na na hi inah, ken pen a khansau nading ngetsak ve. Cidam khansau thupha. Tua ngetsak veve kai ve. Amah pen khansau ding na ut nawn lo. Tua nungsang a sawt lua nuntak ding a ut, a ngap nawn lo khat na na hi inah. Tua ahih man tuni inah i ngimna, i cidamna mahmah zong pen khat kum 70, kum 80 bang a dam dia i kigin dih ve aw. An nek tui dawn zong kidawm ding. Ei, an nek tui dawn zong kidawm inah, zatote i cih thute zong mang inah. Tulaitak bang Covid, leitung bup hong tuam laitak hi inah, Covid sikante zong hoihtak i zuih tek dih hi. Covid sikan zong hoihtak a zui ding. Tua i ngah zenzen leh, i nat zenzen leh zong Ama sikan mah tawh kibawl ding. I pumpi ei kep dingin Pasian in tavuan piak hi. Tua ahih manin ah ei Covid vai pen a kuamah tengin thu i nget den ding hi. Kei bang thu ka nget teh, Tedim gam hong damsak in ci-in ah, toi lua sa leuleu in. Khamtung gam, toi lua. Kawlgam, toi lua. Leitung bup a dia ka nget tawntung hi. Depdap ah ka up hi lai ken. Leitung bup a Covid om teng, tuipi thuk pen tawh hong paihsak in, ci-a thu ka ngetnget hi in ah. Mihing bawl ahih leh, hih natna mihing bawl ahih leh zong, a bawlten zong thuak kei hen. Thuak kik kei ta hen. Hong paihkhiatsak in. Mite khantomsak hi. Sipuai kia hi leitungah. Tua ahih manin ah, hong paihkhiatsak in, hong siansuah in, hong mutkheksak in ci-a thu a ngen tawntung ka hi ve. Tua ahih manin a kuamah tekin zong Covid dam siangtho na dia, i leitang a dam na dia thu nget ding na na hi. Tua ciang tu laitak i gam paizia tawh kizui in, kumpi hoih i neih na dia thu nget ding hi. Kumpi hoih hi, ei lunggulh pen kumpi hoih ahi maw. A sing zong hi lo, a ni zong hi lo, a pia zong hi lo. Kumpi hoih nei ding. I gam khangtosak ding kumpi hoih a deih hi hang. Tua ding zong thu ngen tawntung ding hi hang, ci-in ah, hong phawksak nuam ing. Tua hi leh na sih ciang un ah thu um lote bang dah kei un ci. Pawlkhat pen pawlpi sungah a si khawng i om ciang kihehnem zo lo. Kihehnem zo lo liang a kap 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 in sih bup lawh liang in maw. Tua amau i khansat chet a tuamtuam bel om sam vak in mawhsak theih bel om kei. Ahi zongin ah, tuni in ah lametna nei a kap ding. I sih liang lametna nei a kap ding hi ci. A thumna, tua le tua lametna koi pan ngah ding? Tua lametna koi pan eite nei thei ding? Sihna zo a thokik Jesu Khazih panin ah tua i upna tawh in ah eite in ah lametna nei thei ding hi hang ei. Praise the Lord. Tua ahih manin ah amah pen vantung pan a hong paisuk hi in maw, Topa Jesu pen vantung kah lei hong kikhiasuk hi in ah, vantung pan a hong pai ahih manin vantung thu amah bekin thei. Mihing a thei om lo. Van kah hi a kici zong om zelzel sam napi in ah, khat le khat khawng kibang lo lai in maw. Tuate zong amau i kahna dan tek hi vak in, kah kei vak ci thei kang in, siate lak bang a sia Kamau bang ni thum sung van kah a kici hi. 75 kum in ah Valung nuai a khua Tuisan, Tuisan khua Tuiphum pawlpi bek a om hi in ah, van kah khat om hi. Upate khat van kah hi hong kici in ah, ko Sia Cin Khua Khai a college kah laitak hi in ah, hong ciah laitak, ka niu a ka kheu Tuisan a pai vingveng. Tua van kahpa thudong nuam a pai vingveng in ah, tua le thudong nuam pen mi na tam mahmah hi. A cih dan ah i dotnop teng nitak a gen ding in ah, aman laibu sungah i min khum in, tate zan teng ta van kah in ah, tua pa i dotnop teng dotsak a ci dan ahi ve. Tua le ko zong tansi kei. Amah Tuisante pen khangnote, khangnote pen la na siam thei peuhmah in tua Mandarin note le guitar tum in tangvalte in innka hotu zeizai in la sa zaizai ahi ve, ngaihsa mahmah ka hi ve ke. Ngaihsa mahmah in. Tua le a pastor pa inn a tung. A nitak cianga ko le hong tun tak cianga, ko le hong tun tak cianga kei lut masa, a zum khan sung kei lut masa in, na gen nop bang hiam? Ka talent thei nuam ing, vantung hong dotsak in ci ka hi ve. Vantung hong dotsak in, ka talent thei nuam ing ci. Sia Cin Khua Khai in bel bang dong hi diam thei keng in ah, a zingsang teh nai 8 in pai un ci-in, a zingsang teh nai 8 ah ka pai kik uh leh, nang a pen Pasian in ah sem photphot hen, sem le a talent thei ding hi hong ci ci. A tua pen, tua pen ahi mah kei dia, tua bang lamdang a ci sim zek in a. Tha ngah pha lo kai ve. Tha ngah pha lo. Ai ah, tu bang khawngte bel hi sa bilbel ing. A nung ciang mansa ing. Tua bang dan a thu kidong, a kidong ngeingai hi na. Ai hang, tua pa ka ciah ma uh a ka lungkiatna khat hong om in a, bang hiam cih leh, a laibupi sunga min om teng bek kei a bang ka min 500 valna hi na, ka nambat 500 le bang za hiam khat. Amah i tua suah khum teng bek vantung a tung ding cih dan khat hong gen ahi ve. Tua tak ciang a um nawn lo kai ve. A um nawn lo sa ciah. Vantung thu pen upmawh san tek a, a kigen tek hi. Vantung pan pai taktak pen Jesu Khazih bek hi. Jesu Khazih in thei vantung thu. Tua ahih manin hiah Jesu Khazih a thawhkikna i up leh, tua bangin Jesu sungah a si mite zong amah tawh Pasian in a thokhawmsak ding hi ci. Johan a lian 3 a neu 16na ah, Pasian in leitung mite a it manin tapa khat a neih a piak dongin leitung mite a it hi. Tua tapa min a up mi khempeuh in kisia lo nuntak tawntungna a ngah nading ahi hi ci. Nuntak tawntungna a cih pen vantung thu a genna hi. Johan a lian 3 a neu 36na ah, Pasian tapa a up mi in nuntak tawntungna a nei hi. Johan a lian 5 a neu 24na ah, Pasian tapa a um mi sihna pan paikhia in nuntakna a tung zo hi ci ve aw. Zo, ZO zo ci a pianthak tunga i ot vavana tua pana kila hi in maw. ZO zo ci a pian khanlawhna om cianga ki-awng vava hi na. Tua ahih manin ah vantung pana hong pai Jesu bekin vantung thu thei ahih manin ama sungah nungta un a ci ve. Amah upna tawh nungta un ci. Tua ahih manin Jesu sungah upna tawh i nuntakna le gupngah kitelcian khat ahih nak leh a sih hang, a sih hang lunglen khuangaih luat om nawn lo. Amah a nuam zona pai. Mah tawh Jesu i paikhekna munah a pai hi na. Tua ahih manin tuni na i upna gupngah i kitelcianna hiam tua i va thupi tawntung pen. I kitelcianna hiam, innkuan vaikhawngah i pan sang ta cia ei zong a pa tua hi hiam. I pasal i piangthak ta cia, i zi piangthak ta cia ei zong innkuanah a pa tua lel i hiam. Cih thute kingaihsun inah. I pianthakna i cih pen tapidaw suahna taktak na hi pan hi vaw. Tapidaw suahna taktak na hi pan hi ei. Ei ni, tu laitak pen tangthu khat ka kaihkhop laitak hin Sia Kham Bawi tangthu. Sia Kham Bawi pen a tuamtuam a kaikhawm kai ve uh a. Sia Go Bawi in zong a gelhsa khat om, Sia Khai Suan in a gelhsa khat om. Tuate tun Sia Go Nang in a gelhsan, a sang naupang teng, bauhthuat sang naupang teng in a gelhsan uh in, tuate David Sum in zong EBC lo a Grace pawlpi a photna a katsan laitakin tua teng kaikhawm a Sia Kham Bawi thu a cingtaka a bupi a bawl ding cihna uh ah, nang zong gelh in, lawmten, kei bel a gelh le kithawi lo. A gelh in hong cici inah, tua le ka ngaihsutsut te tunai cianga bang suak hiam cih leh, Sia Kham Bawi kimawhsakna teng phisian ding ci kai ve. Nambat khatna, tuiphumten pawlpi sat khampa a cih ahih lohna, tua thu gelh ding. EBC ten mizuau theipa a cih phisian ding. AG ten khaici lian pen, EBC a paisuk ten khaici lian pen hisak ding a cih, tangtun maw tangtun lo, tua teng phisian inah, tua teng thu at ning caka kithawithawi laitak hin siapa kiang ta hawh zel inah un ka ngah cianga, siapa tawh pianthak kipat tung ka ngenngen uh le tha ngah mahmah a kai ve. Amah a kihel lian, tuiphum pan a kihawlkhia masa i siapa tawh, Sia Kham Bawi tawh, Sia Vial tawh in, aman a khawng a khiana thei inah, zak nopsa mahmah kai ve. Tua hi in ah, tuni in ah i sih khit ciang thu ding a kitel zaw in, tapidawte tungah khanlawhna hong tun ciang, Sia Kham Mawi in ah, i upnak le a kitungsa hi ve aw, i up ni-a a kitung hi ve hong cih ciangin, hih pen paikhialhna hi ci. Tuithang panin a naupang nga hong paipih, Thang Khup, tu-in a dam lai, a dam lai Thang Khup le Tuithang a Gin Pau a cih, tuate nih dam lai ve in ah, tua tengte ci pangsak. Tuiphumte in ah tui kiphum nai lopi bang hang hun zangsak, bang hang pulpit kahsak, ci-a tua a matna khat hi ei, tua pen a matna khat hi. Tua Tuithang naupangte in la tualpuan vive silh ci ei ve, tualpuan vive silh in, kei Jesu honpa umpa sang zo, si leng vantung gam tung ding ci. Ong ngeingai in ah tua pen a sang zo lote in ah, hi a sa lote a puakkhapnapi khat na na hi. Tuni in ah Asia i om hangin ah piangthak ki lo in ah, Jesu Khazih honpa gumpa i san, vantung kah lei i san man a kipiangthak ahih manin, ute naute, pianthakna pen i sih ciang a dia kiginkholhna lian pen hi. Tunung ka cinat lai in ah a si tawm diang kigen hi. A si khin a kigen hi lai. Zato pan ah mawtaw tung kah dih pen ka khe ah pai hi buang hi ven. Ka khe ah pai kai ve. A tua takpi pen Kawl zong tung kei inteh. Tai ngen a si ci. Hiang zing a tunte bei ci peuh cin maw. Thu na kibawl tawm, na kibawl tawm in ah, tua pen innkuanpihte na kap, na kap in ah, tua le tun khua phawk kei, a nak bek ki-en ci zato ah ci leuleu. Tuate tun an tawm ne zo vei kici. Pasian hehpihna tawh hong thu hong kingetsak mahmah in ah ka lungdam mahmah hi ve. Tua teng hang mah zaw a kidam hi. Tunung in ah General Council meeting, Zoom meeting ka neih uh leh General Council makai teng in ah, Doctor Thuam, nang nong dam theih lungdam hang e, ko zong thu ngetsak hi ung, hong ci tek ahi ve. Kachin gam pan Zangkung lam a ten hong ci tek in ah ken zong, kei a pai sawm mah a pai hi veng. Ka paipai leh a gate tung dektak. A gate ka tunte gate cingpa in ah kileh kik in, na GCE pi teng nang sa ham zaw teek zaw vive hi in ah, amau teng pai masa hen la, nang a nunu nong pai in hong ci hi. Ci-a ka lawmte teng zawh bawl pong kai ve. Ka sih hang ka innkuanpihte kianga phone ka set zawh tak cianga, dam ing. A zenzen sihna bangna hong bat leh zong lau dih kei. He, lau dih kei. Tun nading telsa hi. Ko lai bel si le hong bel si masasa kihal tum hi lian in maw. Ko nung zawhte na khel in ah, a upadi na khel in, na hal nawn kei in ah, a phum ding, a vui ding taktak ahi in ah, tuate in ah kulto in ah, a innkuanpihte in pizana pa en thei bek in ah, tua na phum ahi ve. Ko nung zawhte, ko lai bel, ko ciangciang bel a si masasa a kihal tum ngiapngiap hi ei. Kei bang pen lau het lo hi lai kai, kihal tum ding. Kisi le hong hal le a mei uh a sa mahmah tei tam aw khawng ciah tua kha a thei nuam hi lai kai ve. I sih takin bang i thei nuam diam mah tawh. Tua a halte pen kei ka luppihte nih si man. Papi khat le nupi khat si man in ah, ka dot cianga a vam uh pen hih zawhzawh pha bek ci ahi ve, tam het lo ci. A vam koih na dot cin amau leibel zong kia in maw zi a, hih zawhzawh pha bek ci, tam het lo ci ahi ve. I sa teng bel in vam nei lo, i guh teng bek hi vam teng ahi cin. Mei hang kihal zong, koi ah si zong, Jesu i neih khit ciangin tua mahmah nong hehnem hi ei. Tua ahih manin tuni in ah I nuntak tua, i nuntak laina pen Pasian lungkimsak dia nungta hi. Pasian lungkimna pen amah Honpa Gumpa i sanna pen tawh, Jesu Khazih i sanna, amah hong sawlpa i manna tawh amah lungkim pen hi ve aw. Vantungah lungdamna om ci ven. Vantungah lungdamna om ci. Vantung mite in la sa pah ziahziah dan hi. Lai Siangtho sung vantung mite in lasak pen Jesu suah lai le mi khat a pianthak ciang in ah tua in ah kigen bek hi. Tua ciangin ah mi khat a pianthak ciangin ah, vantungah nuamna lianpi om in ah ci. Tua ahih manin ah thu um lote bangin a si na om uh teh na dah kei un ci. I dah loh nadingin ah, ute naute, a thupi pen bang hiam, i pian gupngah kitelna hi. Gupngah kitel cianna hi. Tua ahih manin tuni-in ah gupngah i kitel cian hiam? Vantung pana hong paipai thuhilhna a mang hi in ah, ei pen i pianthak ciangin vantung pana hong tuaksuk pa i gen bang a mang hi in ah, hong um un, kei hong um mi paikhia khinta, nuntakna galkah khinta hi a cih hi in maw. Tua ama cih muang peuh leng i sih hang a dandan khat hong om na di ve aw. A nungta laite a ding zong hehnepnapi hong hi ding. Tua ahih manin ute naute, tuni-in ah bang hanga piang i hiam cih leh Pasian lungkimsak dia piang hi hang. Leitung nuntakna bangtan vei nungta ding hiam cih leh, tun nuntakna sau kik in kum 70 bang, Lai Siangtho in kum 70, kum 80 bang ci hi. Sau vei nungta ding zong kithawi ding zong, kiging ding zong, inn i lam ciang zong a kho deuh a lam ding, a kip deuh a, kum 70, kum 80 i khom ding a lam deuh ding zong. A ciang i upna kisit ding zong. Kum 70, kum 80 bang a nungta zo ding upna ka nei na hiam cih kisit in ah, vantung pana hong pai pa hong genna, kei hong um mi in ah nuntak tawntungna nei hi, a cih zawh nungsangin, tuni-in ah amah um a kinei eite in ah tua nuntak tawntungna i nei hiam? Ei le ei kidong in ah, nuntak tawntungna pen vantung nuntakna hi in ah, tua ahih manin ah i nuntaknate kisittel phacian ni ci-in ah hanthotna tua hi hang nei nuam ing. Vekpi-in Topa'n thupha hong pia ta hen.